beres. Oke. Di hamuna permusik nami. Abang permusik nami naing buat nami nama berpul ngedi halaman ima dainang nawalong kami di Bagasatikion pabrohak damang ma dohot merhiti musik asa hubuak kami martongan halaman. Jadi saunari masuk mahita tuacara majaha riwayat hidup manang jujur ngulu. Jadi di mahita jadi naroha tak atur ma posisi ta lau langsung nama hita maracara ima tortorni khasuhutan. Tak atur ma jawa posisi tabi tor marsiatura ma masibuan pasanganna luboy mana keningan di damang ala sada suhutur do termasuk sada tortor. Iya dot takala sud pasuk ma borni azuton dot borni tanggala sud satu bere ibe bere ido amang namalo nami nunga desok kami penguna sa azuton di Bagasatikion lahu membuat tuani godang so katanya upung nami si jolo-jolo tubuh di Bakara sirajai daida sirajai dapati paujung-ujung pigan doh mayatong di hosniari nalau mangido pangidoan tua mata nomor 2 di mata puta mula jadi asa tung dilian pangidoan ni hami nasa hasuton amang namalo nami asang giat ditiro itu kata pangidoan nabi di Bagasatikion alu hodamang tua mata nomor 2 di mata di godang nami di Bagasatikion. Gabe jala horas nunga dia lolo damang tua mata nomor 2 di bata asang giat ditulu bisa lu natang yang ni mata raja inata sorry pada na dia na lulu alu damang tua mata raja inata sorry pada na tua do raja nani dapot do tak kasih buka huta gabe jala horas ma di permusik nami nunga desok kami reading saluhut na sa suhuton asam ramulan nauli marmulan na ringga di hami sa suhuton baik damang ma godang mula-mulai
nung ade beda mang godang mula-mula asa anggiat sitoro dakana sitoro bulungna rungudna do ratingna asa tuntoro kana toro panggina songoni nang boru nami beda mang ma godang soba tua mataraja inata suripada beda mang ma godangi di wedamang godang sobai tua mata nomor 2 di batara tua mata raja nyata suri pada do suri hula hula do sahuta wedamang ma godang liati
Jadi songono alana rek kebetulan nga saya totor disud. Dai dono aing inaroha atur masana namang boru. Nga saya totor disud. Olo. Jadi diamuna pada nami buat kamu matuson khasian niulaun upasuhut. Dohot uluna. Iya. Dong saatan non ditortor homa isi mana sehati lau majujung upesuhut dot sipitu deina uluna dilihat totolu heli. Olo. Iya. Iya nalau majujung majalau upesut sekalian madok tanggala suhu tanodang moruda ngamasuk tanggala suhu tison. Iya buat kamu matusoni si mana majalo doh tanggala suhu baru tanggala rukung seda mengihut langsung. Iya langsung mana satu bere. Iya jadi amang nama lo nami lau calon nami mah ubasut. Ngada aku ora dok tanggal sud. Ngada sahatian non. Sekalian marok tanggal sud nate. Oke, ngaberes. Amang nambalo nabi bain ma musik nau partusi. Sari jalo baru lihat tulu hali hasian ulaun. Bain amang. Isi nama jalo.
di orang mak di pungguna sarma tua. Jadi tamado hitam madok mulate di bagai setikyon neng mamuhay mak ima ulaon pas sarmu tahun ni inat tanah holongyon ima si matua nami. Jadi di bagai setikyon tidak nato tua bagok namar halto dia gate di rubeyan. Mau lo tu songo ni pedalan nami nomor sob baro madaput kamu rajan bulan nami. Alani ala nong ta bukan rakkan itu ni godang ta. Hami tur langsung may pangiro hami godang soba teka tulang. Gawe horas na amang boro. Kami ala neng Roma hay madapoton si matua nami. Sudi horong ni bulan nami. Pek kamu totor soba-sobay. Baka semetua uduk na muse. Wah, mang boro ngaboy bi. Boro calon nami tutur nami. Langsung mak. Enaroha rajani amang boro ate. Ala waktu kuwering tonga sabolas. Jadi tujuan nami akamang boro ba hua luci kami mana idok mone saya lima buat si tiu hitake. Bohai tadi akamang boro. Sautik na asa. Atong bay ma amang boro.
Jadi setabi mak songoni ma di hamu raja ni boleh lapsa lu. Lebih horas. Molo tu songoni pe delen nami ro lama no pano paman kamu saluhu na. Martangi yang mahmu tu amat teraja asang giat. Gaya pindah tangan nami marat tu rakka gerung asarong lapa tu panu nami song pasaka kamu. Songoni na tu ada sakut na pun sakut saya pelu. Tu songoni pe so hum las marohan di padamu. Tu hatta mana manggoi pas-pas. Matu tu. Boti maraja ni ule-ule. Maulah tema di raja ni akamang boronami na boronami hela saluhu na dok bere. Tersingok tu soban yuhum na pinatu patuhami. Las rohanami marbunga-bunga tangan nami yang dia mamartangi kami tongat nomor 2 de bata. Tuari namangi huton dilehom madihamunah pasok gajang ni umur. Di pasu-pasu makanan ni ulan ni tangamuna di dia biha maringanan modotung pediak kana marsikola akka paparamuna tujuluan ni ari di pasu-pasu tatame dapotan akka bisuk modotung pelo mangalu karejo di patoh tuhatta makanan berkarejuan songoni mahata nami to hamun rajadang boronami mardongan mauliate mak las si tio make ala amang macam si oke amang namalo nami ala nunga selesai tortor ni akka rajani amang borong tinahumul tio mabina itu panguhatan baik damang masih tio las pedu mematu hasatan jadi di hita saluna hita na marhamaranggi na hukwari na kiningan mulai nga selesai tagala suhut na kaninga doa suhuton langsung mahita na marhamaranggi sude asa marsiberenga kita marsijowa majo hitan waing siak kami poparan ni pamura jaga risok kita sude baru masuk mamuse tu perseu tu pubotul sa mamuse acara tu penukun opu perrakuan sa mamuse acara tu panabol opu sunggu do opu sumosor iya baru masuk mamuse acara tu pangalapa opu rajana takang doh mamuse tu oputa gede raja iya jadi ngarisok kami sudah sikop na marhamaranggi ate isod dohita salu na ison dah ate molohita poparan ipamuhara aja isod dohita jadi kami na marhamaranggi hula-hula muna sudah ngaison pangeruan nami tu na boronami amang boronami lain nami iboto nami bebere nami perpuri dua cara munah boru khusus Allah jadi unang manginongi rohamu perjolo majo kami pabereng-bereng kamu majo kami marlandeta te akai to ate ido ngabo ngai so beita sudi ate ngawala pata besa matu boru ni pajahitan ate bori dong gambar badan isodo ita pamuharaja sudi ido ngabe ngaboi ta pasadar wata ta buat ta jalo kodangon tak diamang namalo nami ala nunga di sokapi na marhamaranggi poparan ni uputta to gamanulak satu siraja lu ado dong apa pajahitan baik damang ma godang naho bartusi terus madi lalaroha rohatta dangi seda mahita songod dayo naik unang mardua songod dayo tua di lalaroha boro tumpe saya si paparan yo puta si raja Allah saluna di lalaroha seda met dos marohatta boha amang namalo nami ulah koma ala nanunga tingkat kami marsipa Allah paparan yo upung nami si raja Allah naon baik magodak si raja Allah ni asa ditiro itu dini si raja Allah kami saluna do debatari kami baik Thank you.
Jadi dos rohata mengaliat dohita bersisiukan marang giot tuhal to poha. Nga Setabi majo dihamu akadong atubu nami. Itu pa. Indoro aku dihita kapano para puta sa serjaloan. Anak tari din na tabonon, molo nagtaliat ton. Gabi sa kuna home do ham di sanungan di pakamuna. Dari Ado dalat tayo ba na palaro itason. Ado dalat tayo ba na tababungan. Ino maso ama. Nga uro nakaning to mangaliat dohita sa nikuro nakining ay nang minum dohita. Aya. Setabi ma diluluan na ni hormatan. Luluan na sa hormatua. Dilalarohaku dihita lumobi paparan yo puta si Raja Oloan dihita na marhamaranggi. Dihami mau ngain dia kang gidolim siap pudan diulaonon. Dilalarohaku au memang setuba do haroroku. Molotung para datan nama marasing-asing somal namai. Dilorohaku langsung mahataho kamu sifat sahato muna tuhami hasuhuton las disiman nondung saya dihatau kamu mangaliat mahita las disima pasahatan molotung pesahalak kamu pasahaton sudah mah sadahata tersong lima. Jadi moliate madi hahanami na roce dulu sanggul di acara nauli na dengkat di bagasa tikion na pado-pado dahangon asa uli jalature jalatertib di acara dihita do masud sudah hita di poparan do puta tuga manulang lakiningani sahat susi Raja Oloan jumono do hita makatahon songonani do hang lakining naro hita di bagasa tikion nong tahatahon si pasah si pasubotai baru behita non mangaliat-liat do nomor lapatan hataku di si saya silo paubi ma tabai di bagasa tikion manang nasian oputa panapol manang pangalapa manang persau PI mandoko katata saya hata ita sudah las maruhata mulate lanjut pakai sayo panapol do panapol oi alarong do hahatta bang iro no dagay nunga gabe jala hora abang percuma togu abaku oke mulate madi hita ay godang ay laut nunga tung dos rohata di paparan di oputa si Raja Oloan satu toru doh dong padatan akining di panggorau ni marga pajaitan. Jadi songoni ma diho abang naburjo di pertuau ni akang boruon sotong asing di bagasar roham adong otik abang di namar siaha di hatai biasa di ido iban na adong namar si pololo ado hita dohot na laho patureho jalauli di hita di bagasar tikyon. Takas do berekodi son hami abang lumobi manang akaanggi ko sa luna nang ibotokku diriya ni rohanami dihita na mardunga tubu boru adong do pe anon acara di halaki hola dihita na mardunga tubu do pion di haroronami adong do hupatu pahami songon las ni rohanami na mangurupiho abang ima di pertuau ni akang borwon manang nasongo dia pian nonya bang ala kecepatan dang boy taratahon huta-huta ni hita na mardonga tubu adong do peda sudah porro boy pian no di pasha tu bang ida las maruham dari tu songo ni pe sipatu paun nami di hita na mardonga tubu las maruhani badamu las manang rohani todim hatani nama tua marohonoku niris mati baho binai mai tu salian horas maho abang nalaku majalo ibas mahami na mangalga Madudu kodang madhita ay asai ma adalah tapas satu tapi tama godang adang dope oke muliate diang giduli Gabe horas dihita na marunga tubu perjolo sali tamarga manulang. Takas soboto hamido hamu bona hasutan hahaduli name. Ala nunga sadaro hatta naong sian hai perjolo asa tarida na tagog konol. Masuk ma dihilalaro hanamay pinopernyupung tapamuharaja doko kotata. Jadi songoni mak memang agak aharuh bereng ulaunon nauder memang sonna hidir-hidir jadi songoni do jadi hami rosian pamuharaja mauli pedong utara arong di selatan jadi songoni do papa rohami di sonang gedelim pamuharaja ima juara toba Raja Jolma datu tala bonani aik nah turut hami berduka cita di parmoding ni akangon
holanon ala sisa datang yang dohita bau na pula dukuruham mamartang yang mau tomat tanah bertua debata asa tumi butarapul ka keluarga nang songoni anak kota nang songoni kaburta to karina mangihut hatane neme tuido nama do ingotomu molo daging songoni do idok kona tua sari dan dibinasa tutano ni habadan na mulai tutuan yang gohosa mulai tutano do yang gobadan jadi arong di kami di son san pinopar pamuhara aja song gati ilu manedek molong tung song dia penong ama bapak tua dalam nama memang idok na tua dangalane gudang ne benda nia dangalane otik ne benda si pujion holanon di tapi pinopar di opis raja manulang na sisa dordo dia sisa tortor sisa datai sisa doluan ya maka itu kijang mandi bang toru sisa ada lungu dohita nang sisa ada lasiroha asa dohon masuk nina tua asa parbuin dari koting ba tu horas ni na tolu di jalo tua metong tod di dina hoding horas ma hitana mangolu Matutu. asa doring ma di simalungun edde may mulo ditoba di panading nakangon salpu matong dihamukan alungun Roma silas niroha asa dakkan di jabi maturating ni simar lasuna akahata na uli hadra dengan nama pasat tabi tuhanguna amat tadi batai maton pasat pasapasuna so ni masa hat sek kami pamuhara aja sido boti mahami buha Gabi. Dihita pinopar nyempung ta tuad delimang sadahata hita masuk map dihamuna hahanami alai mangalapata jo hame donga sapada pajai tada hami namra hamarang jo tu hita namar donga tubu sira jaloan maulate madi tu hatta maulate nang dihita salu na pungwas sarumatua disordo dengan bahasa ni debata ia pi anak nyo putta sira jolon onom satahi saholuan dohita sauduran marhite ulau sarmatua na tapatupa molotung pe masyalusan nakaning holong doi ale dihita pinopar yo puta sira jola khususna lumubi hami hahadulimuna na tohodo hita sisa ada huton marhite parsaromatuan yang gidiba dison jadi manang nasongo dia penaboy terpapungu hami atas nama ni sira jola sude khususna tabba mai tuha hadoli donga sapada pajaitan sada do sido honon nami parhite on dinamod dingon dia mai tersurat deui di sada Petrus 5 ayat 7 tingka kok kamu mana sahol soni rohamu natu ibana ai di sarihod dohamu bolotung tinggal pehita itinggal honinatan nang sormatuon tetap mahita bersokol tua dopan di debata asa debata mamitori nasa siulota marhite kaulau natapatupa gabero akka pasu-pasu na gudang maperohan sa sunang lumobi dia kaya nakon nami do akka paruman nami pinopar ni inang nang sormatuon bolotung song ni pepadohan nami atas nama hahadulimuna si Razoluan debatama nama masu-masu pungwata maulete sa tabi gudang ma di parpungat di bagasan sadarion saha manuek to hami donga sa pada muna pajaitan alai ala soharu takasi me masitadal wa kalonga longa tubu pajaitanon sa gurado sa haliate dihita donga tu manang donga sa pada ni hasutono pajaitan rap jong mari hitarison jadi sawani ma maliate ma dihamu hasuto bolon na toktong dingot pamung hita ala dong ko hatani uput pasi jolo-jolo tubu tugu urat ni bulu tuguan urat ni padang dengan dona mardonga tubu dengan dona mardonga sapadan jadi ope dihamu terlumo di holbah nang di anak ngiyak kanak iba padagi pengusaha seboli-bolion toktong dingot toba iba puang jadi lastoroha jadi tuk songa dia penong di haronami songa pasahat tong gati karan bunga ba lasma rohatta amat tali batama nama masuk hita tujuan darion ditabaya ketuhatta ma kapasu-pasuna tuakala tidak dinga songa ni madohon nami sian donga sapada muna pajaitan songa ni madohon nami pinasa ma hatau tu donga sapada isa ma mse
Jadi songoni ma dihahanami bolo di nama kata yang ungabe diterikna hita masing-masing merhiti asa di pasaha nata pasahaton natalianon ala sadado pabenata sude dison hita si manulang satu sirajuluan bay mamang molo pe marpiga-piga na pasahaton gabe jala horas lanjut mate dia kana tabuan molate madi hita namar dongat tubuh sa tu dongan hita namar pada nakin hata pajaitan asa tapasahat natapatupon Tuhan suhuton tudahang para musik nami asa apur hatami pasahaton si pasahaton nami tudahangon beda mang majo musik na hobar tusi Jadi songoni marihamu narajani amang boronami perhubas nami ate buat kamu masuk tuson perjolo panaboli buniotodi panaboli buat kamu matuson ima opusunggu mado opusumosor nalau majalo lo unang gabi marsi sarbutan anok kamu akahanami alani ate buniotodi ngasahat baru asahat buniotodi panaboli ngasahat panaboli buniotodi paborat tamu mak sadala duing buniotodi sadala duing nanakinin imada Edison ay nagabi marbira do di bayan at saron arong panukun arong dia panabol na kaning Edison opusunggu do opusumosor liya majoto si panaboli
Oh bonyoto dia tong liam majo muse tupanukuni bonyoto di donak kaning seda perjulu baru tu asa hati atong bay majo panoboli ni muse atong oh lo paliani matu halaki nakarok sahat tu hamion oh lo padomu madisia kamu na marah-marah kisoko sinabuderi baca enggak tahu lehon nabuderi di so bahasa bingung kita. Unang bingung kita majalo ala on satu pangalapa di kamu na nak kahadolida unang gabi pilitan non iya nunga sa mamuse tu sasap parlay parira lo maasa ini surat to perjolo parlay parira mak konsepon konsep lay parira nate bueno ngabe asa sasap parlay parira Pasa mamuse pangalapa tu opor rajana takang au dak kotek na dia hutanion ala di jalo mak Poparan yo putar rajana takang ngabe ngasat ara muse pangalapa tu poparan yo putar rajana takang ngabe nga pasa mamuse soba tu gedereja oputa gedereja soba ay sodo na berpilitan ni aturas yang gia donya kotara goting do toho ala di kon se isog gabe soba ala ipature ma olo goting ma olo ay gabe sob ake soba do oke atong tole ma pasa ma da pula bohai naung goting me ate ala godak kami anu mabagi goting ho oke Pasa mamuse tu pamuharaja goting ala torok dohami juara tuba raja ijolma datutala bonani aik pasahat lo ala gudang dohami ubal kama beda mang goting isani lo anggidulin mahami nuaing lo di oke daung di pasada mak tabagi piano sudiate dus marawata daong sere do sabar gabi diri tol ho sere kami nganik ku majalo ho dang songoni sere do kami sudi pamuharaja bayo guari guarak ku na papar nyupi sei marabala kada tuh do baru laju matu tua di lima goting tong lo unang sei sudi do mangare tol ba moto sororo na buderi unak si mangare tol ise na roh da buderi sori majo marhatai ino tujuanku unang naik tersikon non lo auro mangaturon na buderi no palay parira sorong na rohamu baru baitur asa goting pasa ma nakaningan amang boruate idia silaban turong pada pajahitan nakaningan atur siani lo nyoma turong pada pajahitan. Oke, baru saat matu si raja uluan soba ma sude satu sihite soba pasa sude soba dak pola guaran dia alai lima nai soba pamor hak ma ido nga masih botowani bawa ido menang sokot dia diatur koma sana nik kudo molo subuh ido sana sere-sere diatur ma ide lihat tom mahasiswa udah seheli baru sata jalo langsung sidio oke abang nama lo nami nunga ho jalo kami kasih ni ulaun asa uliat to kami kasih ni ulaun no seheli lasima sidio na baik damang godang naho bartusi Thank you.
Jadi sokoni ma diamu dah suton nami nung ahu dalo kami hasil di ulaun. Ima dina maracara di bagian tikion las marohani badan las nang rohani tor dinami. Mertangiak kami tua mata nomor 2 di Batalumu ima di hohahanami open jel doli. Pepek saur matua ko seitu torok maribur pinau parmon tu horasna ahap yak kena diula di pasupatuata masaluh na sokoni ma tanami di bagian tikion amang nambalo nami. Ina oma multio binatu pangohatan bain pangegan di boras. Bain masih tio dok hasatan la sudoko kami matulu hali horas. Jadi atar merek mahita alana boruto segudangon hupasatai matu amuna boru nami ise majuru juru bicara isa do jabar mu padang baju pahuna kening olo ima bayang boru gora masuri ala lungarong suri kita unang arong gora tinggal ni hula-hulata dihita boru ni si manulang boru bere do iba bere soni nang boru ni si Raja Oloan boru bere do iba bere soni nang boru ni dongat sabadan nyalkon boru ni Pajaitan boru bere do iba bere rak masuk mahita sianan marhite musik pangkora na binan hula-hulata dihita saluhuna boru ni si manulang boru ni si Raja Oloan boru ni Pajaitan boru bere bere marhite musik pangkora na binan hula-hulata rak masuk mahita saluhuna horas atur udah saya tiga dulu cuy karena cuma satu itu turun kamu iso udah saya tahu itu cuy Oke. Neng manotor mahami. Dinong sarmatua si matua namion. Sarmatua omak namion. Asang giat tung dipudi ni si matua namion. Si matua naik omak namion. Disudi kapilok parna. Asa gabe dapat pangkat akan nasawar pangkat depe. Asa dapat persekolahan nanti bawa kapeperan jol pas matu tua mang boros. Ala ni bedang musim nak kena buri-buri. Asalah serohan kami kageleng. Gabe horas.
Songoni maraja nami. Lumoy madiho leh. Tanda maho na ringgas. Hubere kami na selilingot dulon si manulang do akaborong di sempanimpon. Mol hubereng do hami akaborumon na sude. Ay sob bebor si manulang do bor si raja lo di sempanimpon. Ima tanda ni haringgas omile. Dakubot hami ro loso lama merek si matuan namion. Jadi sabar malek kututuhan ima do ngamudalay dah. Jadi songoni maraja nami. Don nai masuk pada don nama tua dek kesibalian nanti nur selapo. Horas mahami sanu nageleng muna mangalian. Tipas nama hamuna hula nami nama jauh. Be horas. Amang baru na basa akan aboru bere ibe bere. Huelu si kami ma nauli na ringgan na pinatupang muna to kami hasuhuton. Kami pihak karaja amang baru martang yang tua mata na mertua di bata. Asa di pasu-pasu muna penggeng saur matua maranak maraboru. Asa di dia pihak mengalak karaja amang baru. Di sini ada potanak kapersaulian. Horas mahamu raja yang baru nami salu nana pasaton. Tuga dana tu hipas nama hami nama jala songoni mang baru. Matu tu raja nami. Oke, jadi ate abang baru na basa nunga di baik koso baniuhum niat tu hami. Alai hami nyan neng rencana neng mana bede kamu. Alai molotuk pe utusak kami mana bede yak amang baru. Las baru hamuna bohai rai ramang bro. Gawe masal hor saraja nami. Ate akaporiba di hula-hula ta sabe na hita bahan. Los marata. Ngasahat. Oke raja nami. Oke. Tamyang mima. Jangan kan berperbuat yang mi tu hami kagelengmu. Gawe hor. Gawe hami saluna marboru kagelengmu. Saya lempa mau sama tamyang raja nami mangido tu tuhani. Asa sarma tu hami kanang gelengmu. Ido tu tuhan. Allah sabe mi raja nami. Nunga hutalo hami baik. Gawe hor raja nami. Jadi diamuna pada ni parhuas nami. Pasatamu mana perjulu tu boru bereni panabol. Ido. Boru bereni panabol sude. Iya. Ngasahat. Pasa mamuse tu boru bereni pangalapa. Isay. Nyon. Ido boru bere ni pangalapate pasa mamuse boru bere ni panasap. Ido pasa mamuse tu boru bere ni si jalo soban akaning saged deraja boru bere nyodonyo ngawe. Pasa mamuse molon agar panonorok kurak yang boruate. Baik majo tu boru bere ni juara tuba, boru bere ni raja ijolma. Leh, sersera gua rehamuna. Oh itu. Oh lo jual. Boru bere ni isir juara tuba. Juara tuba pasat. Boru ni persibaya suluk. No, boru juara tuba. Boru bere ni juara tuba. Dos rohamu. Unang marsisar butak kamu kaitora. Olo. Toka. Olo. Boru bere ni raja ijolma pasal non saru pada hita dos rohamu unak sit agak ya bege lumo biar boru raja ijolma unak ngajalang bere ni datutala boru datutala ise boru bere ni datutala nyon silbang kaul olo. Oh, saya ada hamu itu ngaisan. Oke. Gawe horas. Terson. Baru bayi mamuse tu boru bere ni bonani ai. Bonani naik. Along son. Along di. Ido. Nyon. Oke. Pasa mamuse tu boru bere ni tua di limang. Tua di limang along son. Tua di limang along dona kaneng doh dona sida maracara. Boru tua di limang nan. Yang ngaisi. Ise. Pagabi. Oh non. Ise lo. Boru bere imap. Oh lo. Saya ada hamu surida. Terson. Baru masuk mamuse tu boru bere ni si pajahitan ni nak kening bain. Boru bere ni pajahitan. Oke. No. Oke. Baru bain mamuse tu boru bere ni si raja ulua perjulu boru bere ni naibaho. Oh naibaho. No. Natau. Kelas doro atas sudi bain nate. Bain boru bere ni tu si hotang. Non. Pergunung tua.
perguntuannya nana. Bain boru bere ni bakara. Boru bere ni sihite. Sinabela. Parjolo sinabela. Boru bere ni sinabela. Ngasahat. Si hotang nakalindan ako sa si hotang. Oke. Boru bere ni sihite nama. Ngasahat sinabela kan. Olo, boru bere ni sihite. Ngabe. Jadi sokoni makara jadi ang baru. Di tersingot khasian ni ulaun tua ni hahanami ima opu angel boru turuson martang yang maha muak kerajaan yang boru disikap ni pinasa nami khasian ni ulaun asa gabe di pas-pas waktu hami salu na lubui manang poparan ni dainangon sido boti paham yang boru mulate maraja nami di sau-sau ni simatu nami on lubutu burter nami ido ngalas rohan nami kageleng mu boru sirajolo salu na do berem Majalo sau-sau ni simatan nabion imelo butubur. Siang dia ma di pudian ni simatan nabion disalu na kapaparanna. Martubur mahagabeon, martubur hamoraon, martubur kapangkat jol lepas mas tu hatta marite nang tangyang nami. Ala dia nami. Asa tadana buat lo butubur sau-sau ni simatan nabion ikol deton nami do tabar namion. Gawe horas. Amang namalo. Sekalian ma tutoga manulang. Apa tu? Jabar ni toga manulang arisan ni toga manulang arong pasatamu. Oke. Dengan dong bina sida marat cara sonari do. Oke. Pasama pasahat. Saya berjam ngurus tokin arong. Toga manulang na pagabi. Toga manulang dan arong do bena. Oh, na diho. Ido. Pasti do marat cara toga manulang. Iba ada sidang di. Oke. Ngasat. Bye mang bro. Bye bang. Nga. Jadi alam buat lo butuh burdo. Na 2 ton. Asa tada sau-sau ni sima 2 ton inong taun omak taun. Membuat lo butuh bur iko menotor di hitam merhite sau-sau ni sima 2 ton. Jadi isna macalo ime mengadia terate. Pada musim nai sabarmu. Asal dia tok kami. Mula tema amang namalo nami. Saya sapot kuang namai sudah kata miang nami. Luboy ma akadi hula-hula namon. Alani tahun ibadi kay men panahuan ne tio. Para apa dong kepanatapan. Amang namalo nami. Beda mang ne tio. Lasisi manak kasahatan. Iluluibe mator honna. Molo boru di sira jolma. Si panggabean, si bejohana amanya anggi Jadi ala nang sikap di hari salut na maranggi. Luoy manang tutulang nami hula-hula nami rejai siturus. Para non boru sira jaloan si panggabean. Oh si matuan ni boru. Si matuan ni boru nami dang do benak kari kape.
Olo tabar makara jana mijate Simatuani Boru. Simatuani Boru. Simatuani Boru. Ukora om magwarni Simatuani Boru onate. Olo. Martangi-tangi ya panggora tu Simatuani Boru. Martangi-tangi ya Simatuani Boru surian nongda. Baima tulang baima. Simatuani Boru dison Parjolo Simajutak Simangusong Lubaturuan Surubakti Simangusong Bajarnahor Lubaturuan Situpil Pardosi Ima Seda 2 3 4 5 6 7 Simatuani Boru asarotuson Welu Simajutak Simangusong Lubaturuan Dihita Simatuani Boru. Pasaribu Jumolo Bajarnahor Simajutak Situpul Simangusong Pardosi Ima Simatuani Boru Simajutak Simangusong Lubaturuan Lubataruan Subati Surubakti Pasaribu Bajarnahor Situpul iya Pardosi Roma Hita Tuson Welu Simatuani Hita Boru Simatuani Boru Welu Dihita Simatuani Boru Gora tubuh mangujutak Angoh gora dong tubuh Hita nomor dongat tubuh Simajutak sian utagaol. Do Boru bere ibebere sarapak kita son. Sarapak kita masuk. Iya Parjolo Simajutak nakane amang Boruate Simangusong Lubaturuan Bola dong pung wasula malela na dong diutaon. Surubakti Alana Pasaribu hita nomor dongat tubuh. Ayo termasuk matusan kawan Asaroma hita Boru tuson. Pasaribu Bajarnahor Boru bere Situpul malela. Pardosi Ngapo hamang Boru kuari suselayate asasikop ngari sobe Simatuani Boru nami Simajutak Siap tulang. ngari sobe Simatuani Boru nami Simangusong Lubaturuan Surubakti arong dosi Surubakti Olo baru Pasaribu Olo Isiro mamita dus 5 dus marahman oh iya. Teratur maisi Nama lo nami Gapir ni di dairi tung tabodo dayon Bay mamang dapoto maalang-alang dari ay tung tabodo begion Songoni ma
Jadi naroh wa malate wakal majwa ke haromang baru-baru man nomor dalak kasiani ulaun habis itu hasahatam mak. Mulai ate marajani amang baru di pasah rohanami tuhamuna simatuani baru nami sudi. Di patu pahamuna do akka ada niuhum tuhami hula-hula muna kapi betong mertang yang tua mata nomor tua di bata. Asang giat di pasu-pasu hamuna salukna tu pepeng saurma tua gajang umur muna tu hipasna. Di dia pihamu mangula akarajani amang borong saya di pasu-pasu tuat tamana niulan di tangan muna di huta di balian baipe di tano parserakani songok kata di situ tua masih dorong nami rajani amang borong bagok namar hal turun ya gata di tongan di rubian horas mahamuna pasahaton tuhi pas nama hami nama jalo siduk boti hami amang borong jadi di hamuna pada nami ay dang hasahatan nama mga lucu pihamu bawa dohiran olo ido
Kami baca lah horas baik, baik, lang na ah, basa. ya. Jadi tuk pesongoni silua lao Oh, dan nami orang matapot baru. tamu kerajaan itu lang. Las marohan itu dimulas Gabe marohan horas itu orang adamu. baru. Asa songon nei rokon ina tua ma bagok mana marhal to ne dia gata di berubian. Horas mahami pargeleng muna mga lihat. Tui pas na batong akatulang ngami na madyan. Matu tu orang baru. Gabe horas. Jadi dia mu pada nami. Pade. Pasatamu majo tu sima tuani boro nami perjolo sima jutak. Tu sima jutak. Oh lo. Pasah matu sima ngusong. Tulu baturuan. Baru turung asapungua dora nak kaning dia. Dong asapunguan nak kaning adong dia. Dong asapungua do warni. Oke. Siri Kalang. Oh dong. Dua olo pasah mak tu si mangusongin asa Siri Kalang. Baru nak kaning adong dia do warni nak kaning adong asapunguan inna. Do warni. Isir nak kaning nambah satu nih. Dak polai pasah Jabar nih. Ayo sa pungwa kami na di uji potwau. Ide, oke, atau enggak bisa lah horas. Pasah, dak polai pasah hati api. Ada dak karongin nak. Oh lo, paula batu parhobasan. Ayo urip puro narong isomat jalo nak kaningan. Jadi songoni marajane yang borwate. Surubati idia, surubati. Marhara do hame tu boru nami do tu ibebere nami. Hulala na biasa do pada datang di sini kalang songoni. Songoni masih do hono kutu tulang rajai. Ake, bohay ahita. Toho doi gape jala horas. Songono gape jala horas. Songono ang borwate. Nang hupasahat tami hasil ni ulaw ni persauliw na kamang boroma. Oh lo. Ina man idok kon nitulangi. Bohay dos rata. Ake. Dos rohata. Oh. Wah, songoni makamang boru. Ido. Oh lo. Boro songoni namu nauli. Iya, persauliw namang boru mangani kunak kaning. Jadi songoni ma. Biasa do songoni dihita. Songoni ma molo di kamu na salu na si matuani boru nami. Nung asahat khasiani ulaon hupasahat tami tu kamu na raja ni amang boru nami salu na. Anggia ma karaja ni amang boru. Tuhipas na hamu mangato si panganon manang hasian ni ulaon na pinatupan nami tu kamu na salu na. Pete jotula. Araw mo Buat cara nai. Adong di batu pasti mangucok parpungan. Baik ma patu pa ma. Nga. Dia daw mo siya nga onang gabi-gatung hataw. Pete jotula ngunang gatu-gatu. Okay. Di dia nakipungan si mangucok. Okay, pasama pasahat. Oh, arisan. Okay. Okay. Mabe. Nah. Ngalanjuk be. Jadi nga hudok ko nakaning hasian ni ulaw na upasatami akara jari abang boruang giak ma tu hipas na hamu na mga toni. Alay totong ma sisa datangiak kita. Di pinoper ni dainang nataha holong yon. Songoni nang hahanami o puenjel doli martangiak kita asa pepeng sauruma tua ibana tutorok maribur pinoperna dot ahape diula di pas potohat tamas totong saluhutna. Songoni ma hatanami ak boru. Jadi dosro hatai nama si tio nama. Ay badamang major si tio padu matu hatata. Asa to masyatu sakita no. Olo alay marapangiruak kami ak kerajaan nami. Lumoy manang turaja isi turusate. Raja nami hubereng Sakami cara dison. curang kita masuk suri. Hubereng dison. Dia kabaribaku. Dia cara Mono-mono tuhamuna. tulang. Mulai sian bonat mulai sa tulang. Si bay sabut si turus pane. Bahkan tu si bay sapitua si turus pane. Dai don wahai. Bahkan tu bonat tulang. Si jalo sobanagok si turus pane. Sa mamuse tu bonaniari. Tong sama-sama si turus pane. Boa kerajaan nami. Arong muse nakaningan hula-hula muse serenai 5 masih turus. Boa raja nami marpangiruak kami. Sesuai tu waktu na isepakati tu huria. Boha ala na sereno kamu nasi turus pane sudi.
Bungasa dimasuk doa muraja nami baik kamu elus muna pangeran naminya songonima ala nada ngaro kusilangi hami amu ala sama-sama pane sudi. Jadi amang pergusilami benda amang godang pada menemani. Jadi dia mudah-mudah nami unang kodang dia kamuna kalau ewen berlucu ewen jibuan dipata matu baru nami.
Horas ma amang buru. Horas maka tulang. Mau lihat matuturi Tuhan, mau lihat manang di ulau tapala di bagas setikyon, ima ulaun habut niroha, ima daung dialap ni tuhata, sada ina nataholongi siang tonga-tonga di bagas ni marga manulang ima naboru nami, amang boru, gabi tulang, nunga di sopi hamin waing, akka tulang muna, hula muna, sagijang rodi toru, satoru rodi gijang, nuaing pe. Si bayi sabut, si bayi sapetua, bona tulang, bona niari, suang songoni nang hula muna parsiat. Lasihu do nang dohot tulang nami tulang rodobut. Lasihu muse dohot boru nami, bere nami nang ibebera nami. Suang songoni nang boru ni periban nami, ima boru ni tulang nami, berena dohot ibeberena. Amang boru, gabi tulang. Boha mehita akatulang songon hatani emena tuan. Jadi sudah dapat doham mehita tulang, mulai hati tulang. Jadi songon imang baru. Di son roha minuaing sian saluhuna hula muna doh tulang muna. Ima songon dalen nami mangedasi nabora namion. Hubung kami dotong eme naolo merludu asa anggia matong martangnya kami tu amat tedebata asa merludu matu hutu dihamu aka parhorasan merludu nang aka penggabean lihat tonon itu hatai dihamuna sabona hasuton talubuma tubinopar ni naboru namion jadi molotung pesongoni amang baru diaka si bonun nami songon eme nama naolo merludu hatani nama tuai dotong nama dog asa emes tabatua menne etong palinggoman si borok debatado silihutua horas mahita saluhna di parorot matutu jadi mau lihat mari hamu katulang nami na tulang nami titubal hamu nahu padoy kami hula nami saluhut na sagijang saatro ditoru digokodo jauh nami katulang na basa dinaro hamu madapoto kami titongan ibagas nami dibuat kamu tutu eme na marludu dihami akka pargelengomu asang dia matutu marludu panggabean marludu parhorasa dihami lumobi ma dipinopar ni inata na saur matuaon opedonon nami ma keraja nami songon ninok ni na tua asa pirma poki bahul pasalongan pirma to dinami ame akka pargelengomu na majalo luju ma dihita nang akka pasamotan matutu mahami akka tulang jadi marudut ma kaulat tadi kamang bro gabi tulang di lalaroha di son ulus perjulu mah si ben sabut perjulu mai kupas hatam matuhamu perjulu amang raja asahamu pasahaton songon ulus nagajang sitor rabu neng pasahaton muna tufar gelengota malete Satta bigodang di nasa rumah tua di bagasat tikion nunga bostang boru nami tapado-pado
Di baga. Boha, amang udah, anong udah pinang humurang? Kira roham? Ngeri sih kan? Jadi songono mah hudu tihe kami mah langsung ate. Nah, jadi songoni mah dihita si bae sampai tua. Songon panggorat tas sinak kaning matong tagorahon tu pergi lengota.
Jadi sangoni mak dihamu baru nami na sudah potan nakin. Roma hamu tuh son. Arong do pada diham. Nah, Iya teroma situ orang. Unang gabi alani saoti. Iya, so mamu na baru. Arong panari taon. Arong do huper sideo kami rohamu. So mamu na baru situ orang. Boto hami do hamu situ pinopar. Jala hami pe pertonu do. Ya ulus semua. Las maroham namporu dah. Ah oke. Jadi hutang yok kamu amang baru songon hata nami. Atar songonon nya nakatulang. Songnon nya nakatulang. Dilalarohan nami. Nauli na denggape dia kana ulos panggabe nang pinasahat muna tuhami. Akaparegeleng muna nung atung macailas rohan ibadan nami. Marulup-ulup nang todi nami anggiat ma. Mama-sumasa mata debata. Alayak karaja nami. Mangido kami do hormat. Dua ma. Dahangon namar-hamaranggi. Ima tutu. Alaya pala topet nueng. Tubuh ni. Dahahang syakangan danga pala dison. Didok rohan nami akaraja nami. Molotung pemarsor piri pasangat tamu tu kami. Alatong doi pinopar ni day nangon. Marlopik gada mapanggabian parhorasa jalon nami dia kabar gelengommu. Iko pasatomu ditulang. Gabi majalah horas. Jadi pigana yang bro. Tulu nai. Dua nai. Gabi jalah horas. Pasah mah amang udah. Gabi 20 lulus tete. Gitu kan? Enggak apas B. Gabi 20. Arong lebih haroa. Masih itu orang itu. Tapi anak ada merah-merah kesana. Oke. Oke. Jadi tersong nomma asa unang pola marsigu tete. Dohonok kumadihita lumobi di pinoparina tuan. Molotung pe marlop itu di pasah tulang tak. Marlopi gada madihita pasu-pasu siana mata debata. Molotung pe hita pahet pakko di sebagusta. Mangerbang matangan ni debata masu-masu hita pinoparna. Butima. Pasatami dia. Oh omma dihamu na tulo teh. Gabe. Jadi jadi tersongonon nakin. Setabi molodong dope akaraja nami. Marpamuati hamu dihami akapargeleng ngomong molotung nahurang panggorau kami. Di jolo partogi ma parpuri panggonggom dihamu iboto nami. Tubuhnya kang siahan. Ala disodo si Bajar do si pasar ibu. Si Surbati. Molotung. Aido. Si pasar ibu, si Bajar, Surbati. Si Topul. Si Pardosi. Opat. Iya, songnon itu. Unang dokok kami na tinggal kahula-hulam. Song ni mahro rudut nanak kidang apala bui ku pasosor kami sudi. Molotung pe pasago madihamu sonari hu pasangat kami sia tulang tak. Las maruhan ibadamu las rohani todim. Sidoboti mahami dihamu kai boto nami.
songonom mata wana mong beruasa tung rapi jala tutur atur ibena. Mbolo tung penon perjolo onom majolo di pasahat. Baru mengiuk man nomuse molo tung perong onom naik onom tong pasahat. Gabe tulang. Asada bo sudien non. Gabe tulang. Ngapa jojori. Iya, jadi songoni mate dihita. Saya ma protokol ate unang semaos pada dapot ate. Saya ma dihita non nama ngatur kon. Molo tu kurang lebih 2 di husi bate. Asabu yang terdapot sude. Mau lihat Hupas hatami ma tu hamu tulang nami. Jadi songoni ma di hamu hamu baru nami. Di sororo hamin waing di sibain sampai tua. Ima tulang muna si turus pane narus jet toba. Jala di pakilalau kami dengan libasan Tuhan ini totong na paroro deng dohot partodiota. Di bagasan hai pasok kita. Di bagasan perlu pion. Ima di parsaur matuan ni na baru nami on nuai. Nuai pe among baru. Di bagasan tikion. Naik pasahat ulus panggabi mahami. Tua kapinoper ni amang boru nami doh na boru nami nang jumolo di alap Tuhan tahun nuai setengah ta. Mangada di mahamu amang boru. Gabe tulang. Godang nami. Gabe tulang. Amang persiapamu anak nami na tolu dah. Ala naung mangada di manuang di son ham. Iya. Pula. Si bae sampai 2 bedang sama godang naubar tu si. Gabe emang gabe. Mangihu iboto namin nun na tolu dah.
Jadi nakita nakita yung asa nakin hato bantu anak namin na di Bapak si Paulin. Asa nakita Unga. Jadi tersong nima. Hupangi daw kami musay di hamuak kay boto namin na boru namin na madua. Unang nga palalo siya kami kahula-hula man ng manggora. Alani musiko no dang tarbigi dang igora hamin nanon. Apa yung ngamar surak-surak kami nakim manggoray. Ate, asa jono asa unang pola lo jan nom musay. Song ni makatulang. Kayo na oras. Jadi nuaing partikinon sa matubon na tulang. Gabi tulang gabi. Oh tulang robot. Jadi songoni ma dihamu. Ala nung asikop do hami nuaing si basa petua. Nuaing hogora hokai matuhamu. Tulang nami tulang robot si manulang. Upasata partiket tuang mamang. Soko dua. Tahu. Jadi ngabo itu kami manang najolo sah matubona tulang tu. Oh, konsep na ido ate pas. Gabe jala horas. Di hamuna bere nami marhitehon nion amang boro nami sitoruson. Nianang go sian namar hamarang kido hita. Alai songnedo partikian. Oke, tenang mamu. Jadi kami di son tulang robot doho tulang mangihut. Gabe. Molo taringot tu parbuepir na kaning manang emena maludu nunga sisa dapat doha behami doho amang boro nami. Gabe tulang. Di konsep ni Tonggoraja nabodari tolu maulos asing ni sibay sapu doho sibay sapetua. Gabe tulang gabe. Alai hami marpangidoa tu hamu bona hasuhuton. Ala hami dotong tulang robot, hami tulang mangihut. Nau kupasahat tami ma tulang nong disom ma tulang robot disot tulang mangihut. Na tului ma hamu mamangguari. Tu dia ma piakna. Gabe. Hami pasahat. Gabe. Dosro hata teh. Dulu mobil di hamu anak nami, boru nami. Molotung songo dia pe naboi hugoraho dison nasa dapat jalo mahita teh. Sada ma parsagoman tu bino parnide nangon anak nana tolu. Tertusok kamu na tolu. Sada ma pasagoma mo sa tuboruna na tolu. Tertusok kamu na tolu. Unang jotor ulusok kamu asa jolo tapit ta jo. Sada ma tu anak ni dahahang na di perserahan hatopan. Tertusok kamu salak. Nama lo nami lau pasahatun nami ma ulo sakot nion tu aga pa pun namion pain na partusi jadi songonima songon ulus sakot siak kami tulang robot do tulang mangiut anggia ma sako akan nauli sako akan naringgan di pudian ni inatta nata holongyon sidok boti mahami siang tulang robot do tulang mangihut. Gabe tulang gabe. Mau lihat tema dihamu tulang nami marga manulang. Nuai pe pasah ma bartikienon tu bona tulang. Jadi songoni do songon pagi do ni tulang nami ido tong nakinak kamang boru. Ala tolu nama siap bona tulang. Tolu doh siap bona niari. Alain wae pe apala di bagasa pertikianon. Toho mahamu mengatur hon si tolu tolui nasian bona tulang. Ulus siap bona tulang do bion akang buru.
Jadi mau lihat mate ni alat sangat jo dihita na marhamaranggi. Dia musuh kena budiku. Nang song nima di anak nami di boru nami saluhut nate. Ala dos roha sikit sinaleng katabilik na dumenggan di lala roha mulo tungpe dia kena marsika suri nama jalo dihita na marhamaranggi. Las maroha disi. Upasahat ma hasa-hasahat ni ulos. Sada mai tu hita na marhamaranggi. Atu sojo bege jo ho solat nama kata di upang mutamu sojo. Tu ala kom masada. Tu persinabung masada. Persije adia dong. Tu tubuh ni amang tua padita. Tu ala kom masada sada. Baru tubuh ni amang tua padita nyan. Tu ole mai panasaan no sado kabar na tu hamin akin. Adia abang silia. Oh. Dong at tubuh nami parla parira. Oh nganion. Gabi ma, ala ko natulong mate. Jadi nama, iya. Jadi amang perkosi dami. Kalau mau main ulu sakot nama am siapa natulang. Beda mang godang ngau partus. Jadi nuai ngak kamang baru. Gabe tulang. Sian bonani hari nama. Di hilala roha. Tong masa ngoper todeng nei. Kupas atami tu hamuna. Tong tolu. Mau lihat sama tu persoalan hojo bang mewakili bang. Opung si Kristo, do tahu. Baru Nggak dong di mana? Tu bersoban molat. Ini karena roro kata telepon lagi. Cuma. Sang nom maka tulang. Gabi yang buru. Sada mamar sorpi dua mahir bang. Inama. Atau ama pergusi nami. Beda bang godang nau partusi. Oh loh. Olo Persia tinakin.
Ido ula-ula persia nak kaning arong do siturus tulang. Ala tong do pane. Jadi sali masuk do nak kaning pangiruan nami hamo nak katulang nami ate. Iya ula-ula persia siturus pane tong tulu mamuse ido. Atur koma panah. Muse. Jadi songoni mamang bro. Sian ula-ula persia tong masaon ari tapasahat. Asa mangarade mak. Mangarade mak anak nami tong masada hatau patua hamu anak nami sada matu iboto nami sada mamu setu iboto nami tubuh ni sekangan. Oh no, stugap. Ido. Atong buti mi akaraja nami tohon waing lagi di perkuliah do anak nami. Ma bapak si Paulin, sada marsorpi, sada tu iboto nami, sudah. Sada matu iboto nami sudah. Tolu. Oh. Tu anak nami, bapak si Paulin, tu iboto nami, si Surbati, si iboto nami si Pasaribu Mama Jalo. Tolu. Jadi mangara di mana sih? Nunga, oke. Jadi apa pertusi nami? Baik dah menggunakan apa pertusi? Supaya saya tami. Cian hula-hula persiat. Asa bagi kamu iboto nami do anak nami. Molotung pemarsor bisa dari jalo hamu ima tu pahopu pangwaran si Paulin. Ya. Jalo hamu mak. Baik mamang permusin nami. Ya, talanjuti mamu saya tulang. Jadi alau ngasih kopi satu persiat akamang baru. Dia kena orang lobi. Dia kapabenan nami. Mangapu makarohamuna. Gabe satu tong ihut pasu-pasu ni Tuhani. Mengiring-iring daging dang dokter di muna. Jadi boha. Dia manguda. Sisa ada hata mahita hata di uluson. Jadi gabe matutu jalah horas. Amang baru na uli. Gabe tulang gabe. Amang baru na basa. Dihita jong tajalo pasu-pasu siya tulang tak. Isok kita. Asa tauhon pasu-pasu na siyan tangiang di tulang tak. Nungang pasahat kami be.
songon ulos panggabi, ulos nagajang, ulos sitorok rabu. Anggi amatong mertengek kami tu amat tadebata ditangihon ni saluhunay. Gajang barita gabi, gajang barita horas ma dihamu saluhuna pinopar ni naboru namion tuak renang mangihut. Tangihonon nami saluhuna hula hulamu. Asa mamita mahamet dong tu amat tadebata dipasu-pasu manang hasil mau dihamu. Tubuhan anak mana so tubuhan anak, tubuh boru ma naso tubuh boru. Diakka na mga luliak ka perkarejuan, dapat ma ka perkarejuan di sakapirohan nasida nang ditangyang nami baru nami. Na di bagasan di parsikola adepe sai diperbisui jala di parpesari tu hatame itu akarna mangyut. Asa tung dipudi dijoloni tu dipudian ni naboru namion di hari marsogo dihamu tujuluanon. Anak nagabi dijolo nagabi siaduon. Di tonga-tonga nagabi siarungguon. Dipudi hamuat tong nagabi sisukunon. Akamang baru na lagu. Akamang baru na lagu. Gabe tulang. Jupang doi di bagasa tikion atong kalas ni rohai huberek kami do anggia matong tangnya mata debata ditangyot tangyang nami asa dinamba muka di parstong asa tu nasib pula non uloton totong di bagasa lasiroha asa jupang hatan nama dua nama dok silalam minatong murukuruk tu silalam toba dadana dangarong nama rungutungut tu saluhut naruh hitatong di bagasan lasniroha alani maang baru lasroha nami apala di bagasa tikon nang dohonon nami masongot jupang hatan na natar surati nama dok di Pilipio pak dia onom songonom madidok hatan itu hatai unang holso kamu agia aha alai sedok pabotoh kamu ma pangidoa muna tu debata marhite-hite tangiang dohot ele-helek mardongan mauliate asa sikat isa luhu na di batu debata ma dihamuna molo tu dolo kamu dapotan kamu natio tutorua kamu dapotan aka apa bagan nalomak jupang hatan nama tu nama dokon amang baru molo tu songoni pe ulus na boy terbaik kami asan iris men natok tibahu binatu salean horas membada muna nama jalo hipas mahami hula-hula muna nama ngalian memadu tulang mau lihat madi Tuhan mau lihat manang di kita saluhut na di hamuna hula-hula nami syagijang sahat rodi toru disudai hamu tehena hupadohi kami akan tulang nami nung atung macai las rohan nami marolo polop nang todi nami nang di pasahat tamuna ulos nagajang ulos sitorok rabu anggiat matong marhite tangyang muna tu gajang na aka barita gabe garita horas jalon nami aka pargelengonmu anggiat matutu ditangyang muna ditangi namat debata tutorop na aka pinopar dihami lumobi na tininggalhon ni inata nang saur matuaon tangyak ko totong akaraja nami dihami aka pinopar na dinawasa dope hami dia kapar pinoparon tubuhan anak totong naso tubuhan anak tubuh boru totong naso tubuh boru ditabani aka nong adong posrohan nami akaraja nami marhite-hite tangyang muna operaja nami losamu majo hami ro madapotok kamuna molotung pe holar raja nami hola tangan marsoba hami madapotok kamuna las marohani badam mulas rohani to dimuna alaya karaja nami mangido mangele kami tu hamuna molotung pe los dison hupasangat tami piso nagajang nalau si pasahaton nami tu hamuna saluhut nang hula-hula nami balas marohani badam mulas rohani to disebuti majo hami tulang gabe jala horas amang boru lasoni maudu natong sek kami amang boru molotung penong ihud dipudi ni ulos piso nagajang na pinasa munay ihud do dek nami las maroni badam gabe tulang gabe jala horas alani amang par musik nami gabe nang roma hami madapot raja ni hula-hula nami bae majo nasob bamar hula-hulai diaik si bulbulone
Alai ate kotak kasih ame amur aja tulang. Ido 5. Setiap tulang ate. Asa orang rudut ate hasian ni uleonon. Jadi no ngasa tulah tobo aka tulang. Unga ngasa tulah bona. Aido persiat nama na so masukin na. Daw asa mana kasih do. Sonari songonon. Artinya parwajo akatulang. Hatan isol mairo do hatan nama tuai nama do kasama dalam menatong motor sitio madem pako pacaratan bedama makodang sitio tioi las paro matu hasahatan. Ate marsi pangano namang baru. Oh, sebelum marsi pangano kita ke Raja Nami ala jam sere do penyan. Jadi pangeran nami arong huliak kami kesempatan on acara tu perkatur camat. Molo arong akan narosa sidikalang
Isomma kesempatan nak kerja nami tuhamu na aku pasatai ma tuhamu. Dita to gari to nang. Asara dita. Boru bere do bebere. Melate. Song-song ini dihita, lupa batu, marang ne pos-pos. Alang aropang goraun, mengarai di mahita. Las song-song ni mari hita, pino perlu puta, korsa bingbingan. Ala nongro, jojo ni akabar keling otak bagai semedulang, reading medicine. Halo. Halo. Jadi ukurau kai masalah nak kaningan ate. Asa unang salah versi. Oke. Jadi masuk muna dulu. Oke. Atong molosongoni ate. Lubang gaul do opus sungguh. Bang ini? Itu? Oh, atong masuk ma lubang gaul. Setiap ke di hula-hula nami si jalo hula-hula persiap nago kate. Berjolo lubang gaul hula-hula nama ramaranggi. Baru opus sungguh dohot panggabia tulu maco ala tiburu pe waktu non tutu gabi mepet di talupang gaul nak melebet tu hita tole ijolo amu ijolo tang na mangangkat dan opus sungguh on perlu di mana Idokon deh iya jadi songono makaraja nami ate asa suman sebenarnya mulu sesuai tu urutan non lubang gaul ma raja pertogi baru muse tu luba opus sungguh habisi luba batu natuli ma jota masuk perpunyi manong muse panggabian sitorus tulu majo ala na unang pato puak tui dangarong sitorus surokon panggabian itu jadi berarti dua naik opak naik nama okape lo ngasai sitorus nakin jadi nang boy sekaligus dua-dua mah sekaligus mata bain dua masuk masude unang adong sarita Ido na inaro aku pia. Ubulu sumai. Opak na. Aku soal masalah ni. Sekaligus. Lepas hatok na kita rumah tore hodi. Oh, agia masuk masude. Ido. Jadi hurau kai mak. Nang dekorau sitorus lang. Dak korau be. Ai dah mau kado ko amang baru. Lubang gaul ni kunak kene. Opus sungguh. Luba batu panggabian opak naik mana baru tak kahuta nama no huta sekaligus tole masuk pita mapa nomor tulang ada di besude akara janami ngabo angara di amun akara janami na opak lubang gaul ijulu baru pusunggu luba batu baru panggabian. Oke. Pita matula. Songono do ate akamang boros. Apalagi mato arongin na hula-hula ni dongat tubuta sa tuba dibuan idora nyon hutasoy dite ido jadi lo angorong do ibay persiapan lo masuk mamu hutasoy tido lo masuk itu dang besi mula-mula tiburi tole goraho matula goraho jadi kebeli mama masuk mah hutasoy ate arong dope hula-hula na sona kuaran arong manik isurato ni sona arong manik bolos arong do na limay masuk ngabe sudah mah hula-hula tadi masuk sudah tadi
Jadi ada orang sodi baik kamu hatana uli Tuhan ya kerajaan nami huang mulai teo kami di hara romona mulai te gudang di pasah roa nami tu kamu nak hula nami nuaing nakingan lubang gaul hula pusunggu lubabetu panggabian dohot hutasoit kerajaan nami di narohamu nama dapat kami hipas dohami hasuhuto selu nahamu per nang raja ni hula nami totong di bagasan hipason agi amatuari nama kita nak kerja ni martangiak kita tutuhat nomor 2 di bata asa dilihot di hita raga menipas pasuna gajah umurta tu horas nah hita sarukna
Songoni mah hata pati dulu siak kami makamalete di haroroni raja ni hula-hula nami. Gabe. Jadi dihita rombongan di hula-hula. Nungade mari tanang moru tanake di harorota saluhuna. Do surhata. Lawa badok katata tu perkele kota. Perjolo do lubang gaul raja nami. Terus kamu jo hata nauli naringgan. Oh ido. Alana waktu gudang do penabu. Mulai ate mari tu hata. Ada kata. Ah ido raja. Mulai ate marang di hamuna berhasil tu marga marulang. Katulang. Ala songo partorik pajo munakin. Lubang gaul. Kami hula-hula lubang gaul. Ido katulang. Roma dapat tok kamu. Imana marsiala. Nong jumulu maruzung. Ina nata holong siatong atau kamu. Oh lo katulang. Akang baru na baru akala itu. Mau tu songoni bandungain. Hutu-hutu ni akan tulangmu. Nomor ludu. Dohok perbuepir. Oh lo raja nami. Bela nami mai tuang tare bata. Anggia dipuri ni boto nami. Di hamuna selalu nabi no pernah marludu panggawian. Marludu madu tu raja nami. Pir mapoki bahul bar pasorangan. Pir ma di muna julu-julu akada ni madu tu raja nami. Songoni mah hatani perbuepir do baru sekami hula-hula marka lubang gaul. Gabe hora supaya taima tu opus sungguh. Jadi isok kami nang tutu leh. Songoni nang di helani badison, songoni nang bere di naparup-parup bakeni iboto namion. Perjolo majo tu iboto namion johro ataku leh. Itu kurang dohui ngot atas aku itu. Mulai dung di perhula-hula hawau. Segorang podam tuau. Sanggiak matutu itu. Dion di Pinoparmon. Sejol mana burjon aka Pinoparmon sude. Anggia tu sole ajaron aka Pinoparmon itu. Tasong ko di nama mode jolom itu. Muloro hami tu jabum itu. Sedila koro sara-sara nadeng tua itu. Di songoni namang tulay ni ba? Lay. Bako namay. Ati iton. Amarumur 70 tahun lay. Molo hamyon nakahula-hula menadang menotor pesongod dia di hari marsugot. Jadi martang yang mau Tuhan itu. Lay. Asang giat dilean kacang umur diho. Nyon lau pabere lau mamuda-muda nyon nakabere ni bon. Pahoputon. Masih dong noko tuh mulai dah sepanjang umur malekku masih dong noko song tulai jusang song ini do emena marludu nah dibuat kami ke hula-hulam marludu ma perhorasa dihamu marludu ma nang panggabean molo dihatani ulos ando pete para dong tubuh ando mate jadi hataki atau tabari tabaya ka dong tubuh ya mulai ate pas atame mau saya itu tulang nami lupa batu. Horas majalah gabe ulah sarmatua luluan nani hormatan di pertuan ni iboto namion rodo hami sian ulah muna ima di ulah sarmatua di wakami eme naolo maludu do parbuepir anggia matutu tuzuluan ni arion di pudian ni iboto namion maludu madi hamu hasangapon maludu parbinotuan maludu na panggabean asi marohani Tuhan dile hamba tuhamuna akka dipudian ni iboto namion silas ni roha tungpe hatana perjolo ihutok kami hatana berpudi tu hatta matong namanggugi pasu-pasuna asa songon hatan na matua ma sidon nami emenistab betua palinggo man siborok tungarong pedihita akka namarlu ni roha alay salut na mahita di parorot hataw tatabed pasatami tutulang nami panggabian. Satabi mak di bunga sorma tua. Satabi dia muda laida. Malah songoni mak merlega-lega tutur hita teh. Iboto mutu anggi burukku. Alai hami sonari panggabian teh si raja panggabian songon. Hula-hula persiat. Di sotong biaro amun ada. Jadi atani emena marludu
asima rohani tuhatta di persirangatta dohot ito na itaha holongyon doho ina na itaha holongyon basai meruduma di hamu aka hagabion hangorah serta beni nongadong merludu lumubi aka hadamio doh tolong di pinopar muda lai opu angel doli jala setoktong magok tangi yang sudi poparamon asadingga sudi tuturon dohot tugu-tuguamu. Jadi tuk songoni pe atani emena marludus ya kami tuni maka damang aka angginami siapa game na dison las marohamu leda gabi oras jalaga di upasatami saya tutulang nami amang tapi raja nami amang buru di tabani muse di sipatupan nami anon adong do marhite pungan nami peparan ni guru malok sa nanihuton ni lain nami pa Excel do parmemuna di son utima buah-buah sakam gabi tulang pasatami saya tutulang nami sautit nai sian punguan PPGM di son rodo hami adik omak ni Excel sian punguata PPGM na adong di lingkungan Bunturaja sekitarnya. Jadi si dohonon nami tuh hodek di pabor hak ni na tua-tua tahun sayang gak mak di tujuan nyarion tabba di hamu kasilas nyeroha di pasu-pasu tuh hatta. Jadi songo si patu paun nami nunggu di boto hoidek manang nasa dia anggaran dasar tai dadik dah asa songon nidok ni nambah tua masih dohonon nami tuh hamuna gajangin na tiang ni rumah gajaang tiang di sopo nunga gajang umur ini tua-tua tahun seung gajang mah umur muna akap inopar imasian hami punguan PPGM mau liate upasatami mak tutulang nami musya utasoit gabi jala horas mah di punguan sorma tua di bagas satikion sasitong na au na selilingon dak foto hami na hula-hula muna utasoit alay di bagas satikion masyalah semarohanami dungsa nak kining buah-buahan yang giku bapak si Laura na selilingon ba ibabere do hami ni misi manulangon maritio ni nata perijabu ipilas marawa di si tinulo pa ma saluhut na akagokoni jadi di son di arong do dihutiak kana tulang mo nak kining ima emena lo maludu anggia matujulan nero natong maludu mapanggabian maludu parhorasan di hamuna pinoparnya kamang boruna mineme tua doronami ma songon hatani parbepir asa firma poki bahul bal pasalongan firma to dimuna tujulan neron julu-julu ma akadani pangwasong lima akan parbepir hatok kata tabari tabai karunga tubuh ya tasong ni mara tu tulang namin nakim manik dang na dong nakiro panggoraon pasatay mang saya tulu banggaul mula bisa tu hamet boleh ate beretu hatam boleh ate nang disaruna song-song ni madia mang mornami mangudu tu pakate oname di syakula ula buna markalu banggaul du surata di tanah berokatu merebe hatau akang baru nawodari terakuguraja masih motor do kita aleng atuh di nama tuon tu bitang-bitang na seperti tangan taba palaban tak panagaman bahasa saudok songoni doh do nawodari tunguraja molokon cek nawodari were kuda hubula tanga pala songonon teri de buhina aleng gabi teri resonan las baru hadisi gabi mala tebadi hambungan salunang koronami di do tidur hatta nawodari dina tonggora jahit aja kami udah muna marka lubang gaul di huda-huda marah-maranggi lah ada petok kamu akan memborna perponami marga semanulang pakate tanah dari dulu gabi tulang lah salani makang baru mau lope songoni itu suruh hatta perhatian nami mai mangiru tutu hatta ulus nagajang anggia tung gajang akan merupin perni ipoto nami jada ulu stor rabu anggi emma tu berian nyarion torok pinopar ni napor nami on tu tiket-tiket di patpatuta dan nami memanggil tomat dari bata makira masih nadau maju sana jonok ima
di stubani anak, nas stubani anak, di stubani boru, nas stubani boru. Arane taki matu terbata. Di patul tuhatta mai, di partua ne iwotonami. Di oda tuhatta masaruna pangdota. Asa tubu, tutik ketika bangun. Di hamuna saruna paparna pasu-pasu na gudang. Bayar rohana sonang. Arane tusong di pasi patau bernami, jadi surata ulus itu doli disakapi rohanami. Alinu surata. Ala wotohame hula-hula namarabarangi. Manang bohabe idoruhuna. Jumulumon di poparan ni ibotonami manang lain nami. Saya. Ya, jadi mulai tema dia mu tulang nami. Mulut tumpe songo dia pangatur nami, nung dos doro hanami katulang. Anggo hasasahat ni ulos terbang imana sian hula-hula talu banggaul. Sada matu bapak ni si Paulin, sada matu boruna. Sada matu na borunami situ morang na siya piaraja. Tole. Borunami situ morang na siya piaraja matiti. Isa manakit sada. Amani Priska. Ala si Polo. Isa donakin. Si Bajari doi. Tahu. Tu sama sang nomor tulang. Ala di sonwai ngador pinubusmu bapak nasi Polin sedang di perkuliahan dope. Ada urusan na betting marlopi matu nasi na marsorpi. Sorpi mah baru tu iboto nami masuri hamwate. Iboto nami baru nak itu iboto nami no baru nami. Ala si Polo situ mau orang nasi biar aja. Betul. Jalo lu si lihat kamu masuk. Ya, nasorpi. Yo nasorpi. Dia sorpi. Ya sorpi ya, naik. Oke, nyon. Bisa tuh son. Oh, kamu cara. Dia mana nasorpi dia son. Nasorpion boy bang. Oke. Nggak apa, guys sih ready hasatan lah. Roma tuh sholat dia alak beda itu gitu. Romamu. Nabaru nami. Jadi apa lah unang tol lang ate? Ano mapasangat tamu? Ala si Helema, si Pardo, si Mama Jalo. Si Pardo si mana? Stopul. Roma mutuson. Ya. Pinoparnya kang nami. Sada marsorpi matu bapak si Paulin. Sada mu se tuhamu bu iboto nami. Sada ma tu amate majalon no pasatamu tu baribamu. Song lima tulang jalo hamu mak. Amen. Tu. Langsung aja. Jadi songoni madi hamuna. Paragalekon nami. Node. Molto soka dia penunganu nurus nasi pasaton nami. Tuhamu nasaluhna. Lain nami woto nami. Dan nami memang itu hatta. Tutik-tik mangihut. Tu walala tu pasikoro. Tu wana tu boboru. Di perbatu ada umai sorma dua. Makira masa nadau. Baju sana jonok. Tutik-tik mangihut. Di patu hatta. Pasu-pasu nagudang. Barrohana sunang. Las barohani pada muna, las bertemu di musong ni koron nami siap kuda hula. Baik musik na, asyik tuhugin na. Pinasa mesti tu sungguh teh. Dulu bisa kalau boy mata gadung penon. Pasata memang saya tulang nami opus sungguh. Sahat nak sada matu boru mo katulang.
Olok sawah-sawah di sautik abang berudah. Setabi gudang ma di luluan Sorma Dua. Takas di sordohami sono hula-hula mona. Di laiku bajang mamurmu amang beru. Kamu pe akka laiku dot akka ibodokku. Las rohani natuturik kamu dah abang berkoda adu suramu. Tinggal do mat seuli do nang udah tawon. Alai di dok na tua-tua marisuang do na akka pasu-pasu. Na jinalo siya nakahula-hula ni baru nama rolong ni roha molo tiris tukusan nama lapatan di si sada roha mamu si sada urdot mamerek kita itu 6 mekmet nama gorang dibereng 6 mekmet unang gabe alanya kasih patu paon daktol has pasu-pasu na jinalo munai sorry do nang hami hula-hula muna pucunggu hubuak kami do ulos gurang na tolu hamuman no na mga turhon sondok ina tua-tua ulus nagajang makira mosen na daw manggora mosen na jonok doon nami mamuse duk salpu hami ano parilaton akka ulus nagajang tu hamuna yan akon nami salhu na dio na tua-tua ya di dolo may napadala di dolo donak pabubuan tuduluk pihango mga laka to sima rapota pastarian ya di dolo pihango mga laka di sima rapotan akka pangomoan ya harbanga dulu na tuhuda balatuk tangga di jabu akka hata pasu hata nuli hata gabi na pinasan ni na marulung roha kamu lumu na kula-hula muna apo mo metong martong alin sidok boti mahami ya jadi mau lihat nama Jalo anak nami mah baru pahopu sada jadi soni mamang pada nami padual parguci parindan peti amujo tulang besuk parlopan na sabun apa manugot tinaruh botari pai mamujo sama ngarari hami peta uma Naboru nami sa Jumatogu. Ala si Purba. Naboru nami sa Jumatogu. Si Purba. Pinopar na namu. Atero kamu. Nganyo. Nga, sada ma tu borumu tulang, sada tu pahopumu, sada tu boru nami. Termasuk mamu, kalau kamu ma tulang musik mula. Jadi mula sama dia mu pada nami. Ala naing pasatul suami tu paburon nami. Badamang ma moloboy na lapalomay bebek kamu ba? Lapaloma. Pasatami mo sa tutulang namin lubaba tu. Jadi songonido na perjolo nak kaning hamu kang buru mamiakon. Ya molate sada ma tu parumain nami tu buru muna. Sada tu pahopu. Baru sada ma tu hamu pasagoman. Anak ni naboru nami parjuma tu guna kidot. Do bere nami sada ma pasagoma tu hamu. Si Mamora.
Jadi di hamuna keluarga besar todong nami marga Manulang. Gabi itulah. Hami lau pasahaton ulos. Sel bebetu do nang pribadiku asa mangarari habudisi asa paido godangna. Adia bere nami nakin. Oma pasago ma tu amun desa cuma togu. Do si mamora. Ngatulah. Ngaboha ngaradi hamusi. Lu ngatulah. Jadi molate mak. Molate nang Tuhan horas jala gabe jala horas. Amang permusik nami songoni ma diak kalas niroha lungun niroha. Molo hami mangido tamat terebata. Molo musik nami dison arong huwet Tuhan. Imaban amang. Ya baiksa. Upasata mi mama saya tutulang nami panggabian. Song ni matong. Oleh itu dia mengurut nami di sada matu borumu sada tu pahopumu na tong. Sada ma sada matu amang boru nami si Obing. Oh si Mute. Boru nami si Mute. Sama dia mau bisa alat mau bisa dan iya. Ngarade biam itulah. Jadi songon nong niatur hondo kesepakatan bersama. Sada manontu boru do helanami sada tu pahopu sada nai naking ngadiatur hokamate. Ngatulah. Oleh ate mak jadi song kata niulus di hamu boru nami boto nami lenami ba song dia pe uloson anggon tak pola gawe patokan alai holong ni rohani Tuhan na terus mengalir di bagasan kekeluargamuna saluhu poparan upu angel na kami kahula-hulamu si Raja Panggabian do hula-hulamu PPGM na dongison imah harapan nami do ketulak tay soku tapiane rodo jadi pos rohanami songo gejang niuloso se gajang babarita gabe gajang barita horas gajang lumubi barita dambe do tolong dihamu poparan ni naboru na mati tutulang. Jadi hamu saluhut na keluarga besar Manulang las rohanami di sadani rohamu balitak pagabe tumadak kosita dua narimu masaut gabi ainu mahuida hamu masih pauloloan matutu diak kasudi tang yang pita nami diak sian hula-hulamu Raja Panggabian tutuhani asamolo namet-met
hatop mai bermagudang nama gudang saya dapotan madia kapar sikolado perkarijuan rudi dia karokapna moloh dia kapangiduan dia kahagabion saya ditabai tuhat tamak jadi homma akalas nirohan dihita saluhut namar hula-hula buru alani sa ni sulu sah matubot tiap botian ni 3 ras di rodang ni bulan upasa tamian nonuloso di hamudalan nami martangi yang tutu hatta saya sima rohani tu hatta di pasahak madi hamu agabion hahurasan di pasu-pasu Tuhan matutu jadi asa songo pangiduan pita-pita nami naking pada nami asa mengalir terus kasih ni Tuhani baik di tonga-tonga ni paparano penjel baik di hamyak kahula-hulana dok di akasudina dongan nami di sop PPGM di luat Buturajon baik kamu makasihnya seperti sungai mau lihat Pasatami mamu saya tulang nami utasoit. Jadi mau lihat mak hobar dia karus rohata di tonggo raja nabodari tong matulusak kami hula-hula muna utasoit. Gabi. Torpare di hiang masih calon atong hamu mamiak keketuangan anak. Mangarade ma di sodong atu nami hala inang si parajen. Adia abang, bapak Silia. Sada ma tu baru nami. Oh, pasagoma ma dihamu itu. Adi nakin hala inang si. Ini dia tu. Oh, tentu sama mu inang. Baru abang hamu ma ibu nami. Patik pakai tiki. Dong. Tapakira matongang boro. Tapak kematikion. Alana hita ala kristedo. Patikin na paketiki. Si panaja nala inang. Adi ya dulu. Alakom masa ada, abang sada. Hamu mai ibu nak baru nami jo utusan. Ngabe tulang. Lu ngabe ya kamang baru. Enggak tulang enggak. Jadi mau lihat mari Tuhan dah bahasa. Di zona rong doh batu pahami aka ulos sakot. Anggiat mamita mamasu amat tadi bata tujulan neron sakok nauli sakok nadengkan dihamuna salu na pinoparnya mang boro nami atong husor sori hami ma songon hatani silupan ni nama tua asa deba masetagan napuran di perbagar sinodi
Saidengkan yan ulos mangulos ibadan. Ali bagat do dewata mangulos itodi. Ima tutu ulo polo upadua halima. Asa bagas ay sumur gajang ay bodar. Si gajang umur mahamu saluna jala par barita horas. Matutu. Ah upatulu halima akamang boru. Asa balgat yang ni rumah ubal gamat yang ni sopo. Nunga gabe sorma tua nyon na boru namin na matuon ugabiam mahamu akapinoparna na poso. Matutu. Atong namalo nami. Nang mga pihon akaulos panggabion na mahami tuaka pinopar yang boron bay ma luguna makuling masaron ini parangani. Musik. Tema urutiamu mamang baru. Malihat ba dito hatta malihat rita salubna punguana sorma tua dihamuna saluh nang baru namin paparani manudang umumna totong no malihat rohon namin sa kami horong hudawlamu Allahu idahami dos ni rohamu dinamarulaw kita imana maralahon nang marujungulu ito di wadison nang sobaton arani mangido mahami taruh terwata dihamu nak kena marah-maranggi marga si manulang dia tuh hatta bari hamu bicu do kacang umur dia tuh hatta ba pasuk-pasuk tutik kita payut aran dia kang baru malata bron nami tuh hamuna ngatohon ni suatuon ai godok tu laut do seruhar sewan saut iman wana tubuh di rohamu arani totong ma tuhani mangalehon gajang ni umur tutik ketika mengut do bicu do gugu asabui hamuna masih pator-tor dia akan marah-marah gitu. Ini baru nabi Tuhan menakar pada waktu. Mau lihat tema di hamur raja ni hula-hula nami, tulang nami akan tulang nami, saluhut namu nahu padohi kami. Akar raja nami nungatung macai las rohani badan nami marulup-ulup nang tod dinami. Ima di naung pinasahatmu natu kami. Ulos nagajang ulos sitor rabu. Anggiat matutu marhite-hite tang yang muna gajang di hami barita gabe gajang barita horas songon torop ni rabuni ulos nang pinasahat muna ima torop di hami pinoparni day nangon na tininggal honna atalani akaraja nami los majo hami marpangido atu hamuna saluhuna satung rohami lahu pasangapok kamu marhite sobba nami molotung pihak karaja nami holat tangan marsoba hami romada botok kamuna las marohani pada mula saruhani todimuna didok na tua-tua dang kopurun nang pesosakko jadi balia dang sudah tuhum si benon nami nang sudah tuhum nang pesi benon nami na sudadia alani raja nami las marohani pada mulas rohanan tumu roma jo hami manob-manob baham siluk boti maka tulang alani yang mengapar musik nami nang roma hami madapot raja ni hula-hula nami saluhutna baima nasoba mar hula-hula
Jadi mau lihat mari tu hatta, mau lihat marang di hita saluhut na lumubi mari hamu katulang nami at tulang nami. Mulutung songoni pe katulang. Dalan ni soba nami. Dada na huhulit kami maradopok kamu na saluhut na tulang nami. Ido pinatolak gugur kami akaraja nami. Martang yang mamu tuwa mata de bata. Asang gia tutik kari na nang rodi ulaon na haruan marharonan. Lobisiani benon nami nalahu pasang apok kamu. Atong donon nami masong onidok ni na tua-tua. Bagot na marhal tung manania gata di rubian. Horas sabi kageleng muna pasahaton tu ibas namu akatulang nami na mga simadja-madjalo. Sinubuti makatulang. Matutu. Dos rata mga lusia ka perelengota. Sanoma. Mula tema di hamul salun nang baru nami. Mula tema nang dituhatta. Kamang baru hidah hamido. Dinaro hamu maniunuk kami. Ngatohon. Delak kamu tuhami. Parbuan ini ulamu. Ime marhite ringgit sara. Ngatohon sorun nama dua. Nihutur dokadakka. Berdekan akabir. Roham marsoba. Mangi doa hepeng. Arani. Mangi doa hami tabat dari bata. Disikat dia pirasa mu tuhami akau ulamu. Gada marihamuna panggawian. Gada perhorasan. Sidur pabinahan. Gawina diula. Tutik ketikan di pas-pas wata. Tuhamuna saduhna. Pinoper ini foto nami. Nang saduhna keluarga. Arani doh nami mak. Duduk do nomor bian. Bago do nomor halto. Horas mau nama kalian. Tuibas nama kami. Nama calon. Tulang. Jadi naroha ate. Ala hasiani ulau nama kakak tulang ate. Pasahak ma sekalian jo. Tulu banggaul rajai dohok matu boru berena. Oke. Iya lanjut ma dohot ahanai. Amplok nai sekalian ma masuk Jalo jo itu Jonion. Siapa Paul? Masuk ma tulu banggaul. Dia nak kaning. Jalo jo, tiak Jon. Iya. Doa terbori doa macam. Iya, lian jalang matulu banggaul. Oke. Ngarisi ate ngwa gabe horas. Pasa mamu setua pusunggu. Iya sekalian ma dilian dohot nahobari. Do unang gabe mertili-tili. Oke. Ngabe tulang ngasa tua pusunggu. Ngabe. Asa tua pusunggu akaraja nami. Nga raja nami ngasa to pusunggu. Halo siamu. Asa to pusunggu raja nami. Oke pasa mamu se tulu bebetu. Lu bebetu sekalian mado akan ahobari. Pasa matul bebetu. Oke. Ngasa betu raja ilu bebetu. Oke, pasah mamu setu panggabian. Oh, perjolo mah hasian di uleon. Masuk jo hasian di uleon perjolo dok minuman na. Hamu di jolo. Oh, lo perpudi doa kasih liar ringgit itu suara. Oke. Ngasai nak kanengan tu panggabian. Oh, lo sahak mak. Masa biar katulang tu panggabian. Oke. Wah, pasa mau situ soit. Uta soit nak kali dia uta soit. Oke. Tuh tasoit. Ngabe. Jadi amu se amang baru. Hah? Ngasa tu panggabian nak kaling per atong dihamuna pada nami. Pasatamu maju hubungan di panggabian gabe horas. Oke, mau lihat deh. Ngasa biak karaja nami gabe horas. Jadi akaraja nami dari tulang ate. Mau lihat mah
tarok jumolo tutuhata pardeng gabasa ala sido oleng nerohana dibuat kamu dodo nak kaningat tu kami salut na nahobari sipir nitodi dot eme naulo maludu jadi bahasa tikyo nak kerajaan nami nunga hupas hatami tu hamu na hasiani ulau anggia ma tu hipas na hamu mangaton hasiani ulau na hubatu pahami hasuton saya tu gajang nama umurmu na papeng saur matua di dia pihamu kerajaan itu tulang nami hula-hula nami na tulang nami salut na saya rapota nak kapasu-pasu ma di dia pihamu mengalaka sirok boti mahami kerajaan nami di bagasan tikyon gabe si tio ma jadi amang nama lo nami ala naung sipul hupasatami hasiani ulau do acara di tulang nami salukna ba tinahul mul tio matu bait pengawatan bai masih tio lah subadu ma amang tu hasahatan jadi ala turong asahutan namaon ero Baik kami mapangkoraon acara perjulu martangi-tangi kita kerja nami tuna tua nami na arong di huta butura jaon